A yi nyɛ ŋun be WhatsApp group bɔbili puuni, a ni tooi experience bini ŋɔ. A ni tooi ku kpe a gallery puuni ka picture yirima shɛŋa ti ku beni ka di pala nyini n-download li from lala WhatsApp group maa ni. Ka di nyɛla WhatsApp maa maŋmaŋ n-download li automatic niŋ a. Hali ka WhatsApp group nim pam ni beni mi gba, so ni tooi ku send a WhatsApp message ka nyin na kani picture nyɛli bee video bee audio ka nyin na bi nyɛli ka di pun download automatic m-be a gallery puuni. A ni yɛn niŋ shɛm n-tooi stop li m-bɔŋɔ, a yi jɛli a ko n-kpela a WhatsApp settings ka kana gbunni a ni nyɛ storage and data ka a click li ka kana gbunni a ni nyɛ media automatic download ka a kana gbunni a ni nyɛ when using data ka a click li a ni nyɛ ka box shɛŋa check a ni checkim di zaa ka kana gbunni di ti niŋ ka a connect to wifi ka a lahi uncheck di gba zaa ka kana third one maa ni a yi bɔra ka a uncheck di gba zaa din yɛn che ka Lala downloadiri yirima maa ka WhatsApp lan downloadiri videos bee audios bee documents automatic a phone maa ni naɣila nyini bɔra. Yuli m-booni Adamu a video ŋɔ sɔŋ a nyikpaŋ maa ka like ka share ka comment ka repost din yɛn jaara paagi baŋ gba mi ka bɔ nya m-pahi.